joto nai tongnai Tiprasa rok norok nai di mia salo dipor jorabo chini tong kosong tongnai chini Tripura mothani je members Koroksa adong ni nok khamui thangkha chini Tiprasa rok joto no tangui chalai nei jamang ba daiti no phungo basalaiwi borok hugo thangmani yagulo short circuit eba khe current bai khe short circuit wngui current bai khe khamui thangkha pura nok kotal soho tak borok ni tongjaknai rok bo kwrwi naidi je mansak chwng chini Kila Block Committee chini Tripura motha bubagrani warriors rok bo chubanai tei chini TTA chini haphang bo je mansak chubachu khainai abo haikhe no mia o bo visit khaiwi thangbaikha tei tini bo chwng chini Kila Block ni YTF tei Block Committee rok joto no phaiwi visit khlailai naidi norok mangpili pura khamui thangbaikha omo nok kotal takbo hor kisa tongma haikhe tongkho naidi omorok pura khambaijak mairung bo haino belai kwbang khai thangjak 20-30 mon hai tei rang bo haino musuk rok phalaiwi borok ready khaiwi nok kotal no pairolaina hin tongmani aborok bo khamui thangbaikha nok khungkha norok no phunuknai khe omo wngkha location Killa ni Darjeeling mosum kanungo short circuit wngwi pura nok khungtham khai thangbaikha mairung rok hi tabuk bo hor rok tongbaikha nainai di norok mangpili jehetu chini Tiprasa rok to kwbang komorok no samung tangai chalainai jamang ba borok daiti no phungo basawi borok hapao ba hugo thangthani bo short circuit wngmani bisingtwi khamui thangkha borokni document hoite joto no tabuk tongjaknai kwrwi nok khungtham hai khamui thangkha naidi abono je mansak je chini kha ganang lukurok no norok chubana muchuk hangkhe norok no detail video ni bisingtwi joto no chini je press rok no rwwi rwnai ekdum khar chuchu hinma hai borokni tak tongthai bo kwrwi kuno kwrwi mairung bo haino kwbangma khamui thangbaikha chajaknai soho document hoite tak chini bwkhaktwi je chwng je mansak chwng chubalainai